Афон ҿыц ақалақь, ишдыру еиԥш, ҳреспублика акурорттә ҭыԥ хадақәа ируакуп. Есышықәса иара иаҭаауеит зықьҩыла аԥсшьаҩцәа. Иааиуа акурорттә сезон еиҿкаарала аԥылара ақалақь ауааԥсыра рыбзазара рҭагылазаашьа аиӷьтәра ирызкын имҩаԥысыз аиԥылара. Уи ааиртит Афон ҿыц ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба. Гәдоуҭа араион ахада даҳзааит, Рауль Валери-иԥа Лолуа, иҳану, иҳабзоу, иҳагу, ҭаацәашәала абра ҳааилацәажәар ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳгәы иҭоуп. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Рауль Лолуа. Вот эта поездка сейчас, она связана с тем, что я хотел бы с вами поговорить о таких важных, насущных вопросах, которые нас волнуют, и то, что нам необходимо сделать, чтобы улучшить и качество нашего города, и качество жизни наших людей, горожан. Поэтому я планирую с вами провести открытый такой разговор. Это, я так понимаю, что собрался актив города, хотя активных людей в городе нашем немало. Может быть, мы в следующий раз проведём встречу в более таком широком формате. Афонааи араион ахада инапынҵақәа назыгӡои рыбжьара имҩаԥысит хра злаз аицәажәара. Убас ирзааҭгылан ауааԥсыра зда ԥсыхәа рымам афымцамч амҩақәа аӡырыжәтә рзы реиқәыршәара аҭагылазаашьа. Иқәгылаз иазгәарҭон, Аԥсны иахьабалак еиԥш аҭагылазаашьа шшеим афымцамч ахә ашәареи иааидкыланы еиуеиԥшым ашәахтәқәа ралагалареи рзы. Иазгәаҭан ақалақь автоанхамҩа ҷыда иахәҭоу техникала ишеиқәыршәа. Убри иахҟьаны ақалақь арыцқьаратә усурақәа урхырҽхәартә иҟан. Абри атәы рҳәон иқәгыланы ицәажәоз еиуеиԥшым аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны амитрополиа ԥшьа аиҳабы аб Дараҭ иҳәеит, Афон уалсны Анхәаҟа узго амҩа аҭагылазаашьа шшеим, уи аҟаҵара шаҭаху. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Рауль Лолуа иҟаиҵаз аҭакқәа рҟны иҳәеит, араиони араион анапхгареи иааидкыланы ареспублика аиҳабыреи шьаҿа-шьаҿала абарҭ апроблемақәа рыӡбара нап шадыркуа. Насгьы иазгәеиҭеит, Афон актив рыдагьы иааидкыланы ақалақь иаланхо ауааԥсыра мызкахьы знык шырԥылало, насгьы икабинет шаарту апроблема зызцәырҵуа зегьы рзы. Имҩаԥысыз аилатәара ахәшьара иҭеит Афон ҿыц ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба. Иахьа ҳазлацәажәоз даара ирацәан азҵаарақәа, аха зегь раԥхьа инаргыланы ҳазлацәажәоз азҵаара, апроблема, ҳалашара, иахьатәи ҳазну ҳамҩақәа, ҳӡы, убри еиԥш иҟоу азҵаарақәа ауаҩы инхашьа-инҵышьа зегь раԥхьа инаргыланы иаҭаху азҵаарақәа ҳрылацәажәеит, иара убасгьы аҵаарадырра азҵаарақәа ҳрылацәажәеит, агоспиталь, аҳақьым итәы изҵаарақәагьы ҳрылацәажәеит, имаҷымкәа азҵаара шьҭыхын, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьа убри ҳаицхырааны, ҳажәҩахыр еидкыланы, убарҭ азҵаарақәа рыӡбарахь амҩа ҳақәлоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хадагьы ҳақәиргәыӷит, ҳарҭгьы ус ҳгәы иҭоуп, ҳгәы иаанагоит, лассы-лассы абарҭ ҩыза аиԥыларақәа ҳаԥхьа изышьҭоу. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.